Teruskan organ pernapasan manusia. Hidup organ pernapasan yang rahasia berhubungan dengan udara luar. Dua, faring merupakan organ pernapasan yang terletak di belakang rongga hidung hingga rongga mulut di atas laring. Tiga, faring atau rong suara merupakan organ pernapasan yang menghubungkan antara faring dengan trakea. Empat, saya trakea mengalirkan udara menuju paru-paru. Wih, hebat berarti. Bungkus jalan udara untuk masukkan paru-paru. Nah. Bronkus, meringkus, merupakan cabang-cabang kecil. Tujuh, paru-paru. Paru-paru merupakan alat pernapasan utama. Delapan, saya alveolus yang berfungsi untuk mengambil oksigen yang masuk ke dalam tubuh dan melepaskan karbon dioksida. Oke.